Lamsok phiro haino hai norok jotono ani kwtal video o, hinkhe tei phung kaham jotono, hinkhe tabuk khe ang mui soknani nai tongo, tini khe tomato kwthwng tei alu, hinkhe mo hinkhe to basmati berma se akaran riwi nai song chanai thok riwi ang karai bok sawi rwkha, hinkhe o tomato hinkhe rafflesia ma bai rohormani se ano, mono tini ang songwi chanai tak phungo. Ani mui muni se paikha iko akaran tei tomato kwthwng alu khai. Thok rimani munui thangkha, tabuk kari rwkha ang, hwnkhe yango mai boksai rwkha, hwnkhe ani dol bo phainai hinui ne call khai phuru ano mai chaphainai hinui, mo hwnkhe baini nokni sokoimani, o rafflesia mani oroni gangla akaran alu mui sokoimani, hwnkhe mo tomato bo bini oroni no bo ano chadi hinui ri rohormani, hwnkhe ang o masni bazar rok bo khaijakya kho, hwnkhe hai je tongmani tuktak obo bai chai tong gra kha ta, hwnkhe mui. Obo songwi rwkha, hwnkhe mai thanda miyani kisa tongo, hwnkhe mo bati o sewi tei kisa songwi rwkha, dol bo jehetu phainai hinui ano call khaio, hwnkhe ba bobo phungni mai chaya khupo, hwnkhe mai ang bai baksa thok thokya mai khopsa chai thang thang hinui nai phai tongo hinui nai bono mai songwi rwmani kisa. Hwnkhe tabuk hwnkhe toktwi tongmani fridge o. O toktwi no nawi nai jono twisa baja seri chalai sinai, bono rwgwi da chanai hin swngmani baja seri chanai hin sao. Hwnkhe ba takhum bwtwi mono baja seri rigena tabuk. Ready khlai kha iko ani toktwi no, ang khe obo hai khe baja seri chao daily no, mane ang omo hai khe thokjago ta, ang kho piyaj no som kisa swtwi kisa rwui nai, atwi khe ek loge galiui nai. Obo khlaina o ta, hwnkhe yango tabuk thogo direct risinai. Hwnkhe obo se tamo wngkha, mamui songtwtwi no ani dol ano call khlaiya. Hwnkhe obo se bo phailiya hinui sahoro ano. Bo parani phaio hwnkhe bo samung nangwi habwinai mai khopsa chaithani hin samani somoi wngya. Somoi kwrwi chaimiya ma thangsinai hinui sao hwnkhe ba. Hwnkhe ang khe bini bagwi se toktwi baja rok serna nai tongmale kunu phano charwi manglak hwnwi nai. Obo se yang khani mui rok se tongo. Hwnkhe ba mo serin ma paisinai bile nosto wngwi thanai hwnkhe ba hai hwnwi ang yango karai boksai thok kisa ri rwkha. Hwnkhe iko ani toktwi. Mairok chai paikha tabuk hai, mairok chai pai kisa asugwi rest nai tongo iko. Fan nobar tola o asugwi, hwnkhe mwkrwi phairere hai wng tongkha tini, tamswk bo tungkha, tamswk bo tungkha, ekdom jolok jolok hai wngwi tongkha. Hwnkhe norok bai waisa no twi rok tukubai yakwi malai lai si wano. Ani naigede oro kaisa tamo wngkha. Bothrai wngwi rwkha, hasa hamliya. Puila hwnkhe iko oro bukung tola wngmani, hwnkhe bukung tolani hwnkhe kisa hamwi thangkha, tabuk khe mo pura sijagwi tongkha iko, kotorma wng tongkha, camera o sijagwi tongkha. Kaisa khe kaisa, kaisa khe kaisa, potre pot se phai tong sio. Hwnkhe nongno ang miya, eko ani ang baini logi town o thangwi nai, tam pai tubukha, phunuk gana do kisa. Iko omtwi rok se pai tubu ang khai. Eko suit, tola kanma jat suit. Mo kaisa. Tamo mo rasi rokni, thuruk rokni ri dress hai se wngwi tong sio. Mo kaisa tubkha, mo kaisa tubkha, aswk mano rang paikha kan khairok mai ja. Rang bo kwrwi hinkhe ba paina muchung phano pai maya. Hinkhe ba je tongmani mon twi phaikha. Hinkho nara naithoka comment khe sabai gede ani dress. Sitra phano naithok hin sado, ani bwkha bai ni sulo khe. Ang haino se pai paikha hinkhe jekunu manwi no ang dogano tongphuru hinkhe chajagwi pai tubnai nogo phaikha hinkhe naithokjakya bwkha bangwi nai haino. Wngko naithokjaya rok wngwi thango, hai bagwi sao nongno. Hwnkhe mo duita no kolomani season phaikya ba hinwi nai pai tongmani ang mo tabuk sui rigra nai ang. Sui ri kana muchungmani bagwi ta ang sujak hwnkhe to jekunu time o kanwi mano, hai bagwi ang mo tabuk sui rinai iko yango satung bo ekdom pura mar se phataro, hai bagwi ang fan rwi nai asugwi ma tongo tabuk. Hinkhe mo subai gina, subaiwi twi rok tukui yakwi ulo teisa sarik rogo malai phisinai norok bai. Hinkhe ani tini video paiyasak jora tei ano logi ri nai tongbai di norok. Twi tukugwna hin tongmale oro se sokpai kha ang iko. Rafflesia twi tukui pai terok. Thui tonglai khe yang kha. Thulai tongo. Takla bai thujak hinkhe ba. Kholobi rigena bongno mui riphaina phaimani. Ang mui. Ang khe tukuna hin naimani si, hwnkhe ba tei taisa tong tukunai hinui ne. Tak tukuya kho hinui ne. Aditya thui tongo, Aditya. Kajol kolok kolok khe phului. Phului rwnai se buma sa hai khe phului rw, hwnkhe bo kolok kolok ba hang sinai bole. Sutini kamchwlwi phul chumjagwi ko. Sadu bwragi hakhe. Ayang o tuku tudi chirikhokha raple siya tongthokjakha. O ma, iko yang o khai. Cherai phuru ni iko. Tabuk cherai no aphuru khe bwkhanai tongkho ta. Takha takla khai rwjakha iko Aditya Debbarma date of birth rok swijak. Photo o no waisa no muitu toroknai ja tei iko. Iko mo swkang narwk di ta. Mo swkang narwk khe toroknai bwle oino calendar phaio kar there rw di. Iko 1ta bajina nai tong. Tak phano tukunan muitu maya kho ang khai. No tukuya kho. Ang no tukuya kho, omo bo. Tini bai, tini bai ki ler khasa no tukui. Ari ang tukuna hinwi tongmani no. Kari o chwrai tukuru bai tukui twi no hinwi tong ha kha ba. Tungmani, tungmani, tungmani doga jandala rok khulogwi. Wngkui toni rimani. Hwnkhe yang bui phla phili laiya de ba. Hwnkhe a porda wngkui jakya hwnkhe ba kisa khaksa khaksa soi kabo kha ta. Tungmani mare ekdom. Ako soitor mas hwnkhe tungsinai bwle na. Top se aswk se sijakya. Tei se sijakya kho. Yale khwna soni khe goriya se phaiya hima hai. O ma son se goriya wngwi thangkha. O raplisia ni jala iko kes kes wng tongmani bini kwkhwi bachai se paikha iko takla khai sijai tongkha iko. Mokol chwngwi naisik tongno. Aya! Iko ma rum rang ya oya. Hwnkhe ang ri chumjakya khai tisai rwnai se nono. Ri chumui thani bwsak twi rok huidi. Iko bo se ang chekelek nani bobo naisik tongo. Aw. Obono ri rinai 206 taka. Tamo wngjak kha. No bini jan koli diba? Na iko bo se bini jan koli nahari pa mokol kwchwng kwchwng khe nahari tongkha takla. Kajol rok phuljak waisano. Obo sida kolok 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 khe phuljak. Adi. O Adi. O bese twi kisa nahatiro. Adi. Mayo, hwnkhe Salman Khan wng sinai aphuru. Adi Kumar. Ei mwnwi tongmi baino nuhurwi. O tamjani hwnkhe bobo. Phunuk di phu bini baino. Joljago nuhuya ni. Jodi kunu wngkho ya hwnkhe sariko thalai bazaro. Na Adi. Adi. Obo khe thanani. Non twlangya hwn tong bwla hai phano. Nono nini mwnaino bamri tonwi rwnai nogono. Bo chwrai nai tong di nwng chwng kisa thang phai ta lex somni rogo. Ei koni bai phaikya di. Ei koni bai. Bo bini bai no hwnkhe se mokol chwngwi naituk tong. Aw. Abo ta. O mokol bori bo tamo khaksa koksa koksa hai khe rw bai kha. Ta pha se ri sumaya khubo, ulta phil phili phil phili nai phaio, bui biyang thana nai, kisa abo khwnana nai to. O ma, tamo wngkha, iko nahadi sabo. O me, iko nahadi. O kobal, ta kapdi, ni ma tukuna thango. Iko la sani thwnjaknai rok. Hai kheno borok bai no somoi rok katilai ma tonglai jao. Sanja kaham, tabuk khe ang bai songna se phai sok pai jokha. Tamni bagwi, bazar thangnani bagwi, hwnkhe tini oroni thangwi nai, wngkha tamo sanai je nogo raplisia song oroni thangwi, nogo thangwi je muktwrwi thangmani hai kha siliya pura bazar time rok lai thangmani kha. Tak bajiwi tongo 6:30 ekdom. Hwnkhe bai bai ekloge bazar thalainai hinwi samani hwnkhe bini chwrai se khibi rwkha bo. Hwnkhe tai chwraini achaimani bar kwlai phu. Hani bagwi bo khe thaliya hinwi tongkha, hwnkhe ang sap bai thangnai. Tei kaisa hwnwi. Iko, bini partner. Bono se partner swnamwi telang sini, ayang khe takhuk khe yapha khorokwi tongo. Khi kuphur jaga bo. Hwnkhe thanglainai chwng. Tamo purse rok pai riya khusa nono. Sikla songkha bwlasa nwng ba. Amau. Kolomani, kolomani tabuk ang. O jaga rang kwrwi jaga o. Phat, phat twi rok tukuya kunui nokhor bukha. Hwnkhe tabuk chwng Lexomni thalainai. Oko partner sikon tiya twinai. Bazar khainai tini ang. Kolomani fan mwkhang ganani. Fan mwkhang ganani ang. Thangna songno songya aswk tungmani. Tam paini rafle siya? Kwbangma manwi painai, tei tang khaina sa. Oi, mui fry rok, ma khe mui fry tubdi. Tamo bokong de. Bokong ya, bulai bai bokong bai kha. Ma, iski ta sik nung hazara. Samne. Oi, saka. An khna de. Nokhorwi tonglaikha, chwng thangwi se tonglaikha. Rafflesia no himwi twlangwi tono ang. Himrwi. Hakheno bwskang bwskang. Oma, busu se iko buphang tamjani bo. Daily dukhu mano ang yang tei himkai. Busu yokhakjagwi. Himwi. Bobo jolpui. Obo ba amra se bwla ha. Himwi twlangwi tongo ang Rafflesia no, phaiphuru hwnkhe riksa kai phailai antana poja rok. Ang hwn tongo. Bag poja rok twijak ba. Thangphuru himwi phaya, riksa bai thangna. Phaikha hwnkhe bag poja. Hwnkhe sorry, hiligwi tongkha, himri twlangnai nono. Ari phaiphuru sita bag poja ma bwla. Ang bagwi bag poja ni bagwi no himna ta, agoi riksa kai phainai ta. Tabuk khe chwng iko bwthai wngtongkha chini sampli. Tabuk khe chwng Andra Gundra, Andra Gundra light kwrwi lama twi thangwi tonglai. Pura mela hai khe light chwng tongkha. Tabuk chwng borok sokphaikha, sai khna rwgadi. Kun o lama ni bung kwrwi, bwskango phaiwi lek somani bazar. O lama ni bung khe tus kwrwi tipo. Yango boni ban kinar twi thangwi tongo chwng. Abhainagar bridge par wngkha ta. Uko yang butoriya twi. Butoriya ukuluk twi. Bo jaga ni bung kwrwi pura Rafflesia sao. Hinkhe bazar thangwi to vlog khai da mano maya abo to saimaya. Thangwi hinkhe tabuk himwi sa aswk lengwi kolomwi thangwi tongmani ba. Hinkhe bag rok twinani akhunani hinkhe kisa lengwi mano hai hinwi khaijakya phano wngwi mano video abo hai rok ta. Hinkhe direct nogo sogwi thangwi sogwi phano malai mano norok bai. Hinkhe nai tongdi ani vlog no. 170 taka raikha. Kiphil laikha tabuk hwnkhe chwng bazar ni riksa kawi thanglai tonglaio, chini bag pailaiya eko ekdom poja hilik. Rafflesia. Eko bag o jaga chaya wngwi Rafflesia no yago se ma twi rwsio, bo khe amswk bai no jala wngjakmani. First time I'm using kimchi and ice ball. First time no nwng bo nini ma no karwi nwng bo bazar khaio hwnkhe ba? Aha, ani ma no karwi ang. Aboni bagwi. Mahi. Ma kiri thakali tamo wngkha hinwi. Manwi rok da kwlai toro kha hinwi nono le tamo se bo hai. Manwi tongna ba tabuk hai. Ang sai tong bai mahi kiri sa bai. Every, mane every Boro phai. Bazar every Thursday. Every Thursday. Kolomani, kolomani bazar khatwi twi ma. Yang bag poja twi yana yang gram kari kari rwnani hinkhe ba. Aswk khe bo tungla kha, tissue kaisa twi phimani pura sila philangwi thangbaikha. Thank God I bring rumal, hanky. Bo khai rumal rok bai se. Bo bag kisa rong gra dirang gra na hino se rumal rok bai se kwcharwi rok. Twi tong sio. Aswk bo seler, aswk bo seler jakmani. Bag se romna nangya, romna nangya, Rafflesia. Kok kuk se charwi maliya lengmani ang khai. Tabuk direct se bongni room o se ma hablai gra wano. Thangkha hwnkhe no, tangwi hinkhe hisab potro rwlai nang. Bongni bo tongo hinkhe ba bazar ani bo tongo hinkhe abo hisab rwlaina nango ta. Bo wanthagoro sokpaikha. Doga bo soi rw. Sokpaikha na hadi borokni o doglam bwskango omswk thampui bango, omswk thampui bango daily no sanja wngkha khe. Obo na hadi kuphur rok hwnkhe sijago, o jaga hwnkhe sijakya aswk. Sokpaikha ulta khe ma hapsio. Duk dok chalai tonglaio borok khe. Phari phari yango. Ee, Rafflesia ni jala ma paikha. Chana muchung kha bo. Hai yango da o kari naisa. Hisa pailaikha sini ko. Amlai 100 taka. Amlai re. Amlai chana mujamai Rafflesia. Kimchi, ice ball, jelly. Mayo. Amlai 100 taka ni oro. Hwnkhe mikhum chok rok, arok, obo jotono bongni, hwnkhe ani khe iko. Sikamuk jono chusa twi phaikha, bini chusa, ani chusa, 30 taka, 30 taka, 20 taka ni khe belai kisa wng thango do, hwnkhe ang mokol pengya wng thangkha. Hwnkhe bo 30, 30 twi phaikha. Hwnkhe mo 20 taka, mo 30 taka, mo 100 taka ni twi phaikha, mushroom. Ma. Koto koto, koto koto hinda yang khe harok kora nangwi tong bini. Mushroom kaham kaham nugo hwnwi nai sida 100 taka ni twi phaikha ang thok thokjago hwnkhe ba. Hwnkhe yango hwnkhe ani ko piyaj rok, power rok, yango khunduru pui bai banta bahai manwi tei paya tong se maliya dam kisa. 20 taka, 20 taka, 20 taka ni pai twi phaibai kha iko. Se bahai jip jip motom mani hwnkhe yango 150 bai benta ani bazar hati aswk. Iko kon kwrwi. Mokol rok pai o, aro aple siya khe ta mokol rok pai twi hai gana ha de. Ice ball. Nini mokol haino wng tong kha mo. Tamo, bobo sira tangnani tam jani bo. Tamo, tamo. Nini mokol mo, nini mokol. Dophra kaphra thui basa hini bazar, dophra kaphra thang pai, wngko pai phai ang bazar khaiya tonai. Nini mok kwtwi phunuka de, tamo, wngko kunu bahan kwrwi hai rok. Kimchi. Tam hwnwi mo sida heleng chasa kagjo hai wng tongo. Tam bwswk chabo. Bisingo kagoj, 20 taka. Thaisini mwkhwini. Jotono 20 taka, 20 taka, 20 taka, bini abo. A mokol bo kaisa 20 taka. No, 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 no. Mokol bo kaisa 20 taka, kaini, nini mokol kolnwi ni 40 taka. Mokol rok dam khe paisa obo. Nini mokol se tongo, tam bui mokol paisa hwno. Dabai gero. Ai, hai re, tamang no aswk. Hai re, bokhorni hanang pinang khaiju wano. Pa, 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 phone bobo tam tangna nai. O, ni ri rok kisa hebi. Banta khundrupui hinkhe no, hai doni ano ang asa hamjakya khundrupui ni slai. Khundrupui ni ang asa khe bahai ekdom bukung mang se theta no muchungo. O swkang ni simi ye bazar o wngkha khundrupui naituk man maya. O banta phan manthu, manthu hinkhe banta bo maya. Khundrupui bo maya, banta bo maya. Wngkha ba. Kimchi, ice ball, kimchi, ice ball, mo kimchi. Bokong gwnang, buduk gwnang, iko obo hai rok, tei obo hai rok, omo hai rok paikha hwnkhe no, twina bo bejal wngo, bazar bag bo dati no pungwi thango, twina bejal mar khe no. Kaisa o se bwlai bo kwbang kwbang khe. Aw. Hai phano ang tabuk mamwi rok le songna nangya si, ani mamwi tongkhu. O tomato bai alu songmani yakarani bagwi nai phungo. Hwnkhe phaisa se chakhu hwnkhe ba ang baisongno kisa mui rwphaikha, hwnkhe aswkno bongni mui bo ang chakha, ani mui bo bongno rwphaikha, hwnkhe ba ekwi kok wngwi thangkha, hwnkhe sari tei, tai sarigo tei songna nangliya ta horo. Mai bo song nangya sani, mai bo song nangya, mui bo song nangya. Hwnkhe aram ya doba tabuk rest khai tongmano. Hwnkhe kolomani somoi ba emne mai kutung kwchang bo nangya, jebano abono chai mano ang. Mai kutung chai se maya ang satung somoio hwnkhe. Sal obo wngkha. Yoksi baksi. Adi. O Adi. Maya iko na yang saba. Aya buma no bahar tong khe ta khaida hutta. Ah, bo buma hwnkhe thwina nai tongo, sida no hamjakmani. Ko packet tangnani tabuk hai. Wait, nwng packet tangna? Oh, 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 kutukya, kutukya. Om tika khadi bu, hala, iko bo san hadi, iko bo, iko bo. Eh, iko bo san hadi. Am, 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 am. Mahaya bo. Thangra na tabuk nogo thangya koi. Rest rok khaina tam sana dosa man tang ba. Nunggai rest rok khaiya mwkhang rok suya tongnai. Ma, ama hinto khatam na twi jala rok. Nono le. Thampui bangmani nahadi nong nok bwskango. Ayu, kus kalai khamo. Nong nok bwskang thampui kwbangma di. Kajol rok kak thangbai khe aswk kolok kolok khe phuljak. Tamo kajol rok kogwi thangbai khe, agwi kagwi thangbai khe, amo se kogwi thangbai khe. Oi, tamo, thanda ang bai. Ang bai thanda. Thanai, phari hinkhe. Phari, thana hinkhe. Iko bag se bo twinani bagwi bag nasigwi tongo. Phari, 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 thana hinkhe. Bag ya, hin sao. Phari, phari, thana khai, phari. Thangra na tabuk le. O ko, nok sida andra gundra. Mo banta khundrupui rokno tabuk ang fridge o dai rwbai gira na, ekdom wngkha fridge khulugwi rwkha, hwnkhe no waisa bo bahai jip saka bukungo hapma jat. Aste khe motom jago ang. Hwnkhe motom motom khai fridge o dai tonwi rwsinai tabuk waisa no. Hwnkhe yang moso kwthwi bo dai rwgra na boyungo. Ang tabuk tangwi jani bo moso kwthwi bai mamang thokni mui chakha hwnkhe moso kwthwi bai mamang chajagwi tongkha. Hwnkhe wngkha hulnani actually kosto do. Wngkha o kuniya o hulmani bwla grinder machine rok bo kwrwi. Hwnkhe hai phano chom chomwi nai hulwi chajago ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe wngkha moso kwthang no ang tei paijak liya. Aswk paijak liya ta hwnkhe emni paina bo nangya khubla tongkho. O wngkha bwlati chikon chikon jat. Haini bagwi hwnkhe tabuk ang mo dai rwbai gira na nogo phaikha ba. Mairok chabaikha tabuk hwnkhe mairok chaini mwkhang rok subaikha hai phano se norok uansukha na thuna nok rogo tamni lipstick rok phulkha hinwi nai mo kakliya ta kaham khe swkakjak liya hwnkhe ba bazar thangphuru phulmani no. Kagya wngwi tongkha. Hwnkhe haikhe no thuisinai mwkhang akorok subaikha koloman koloman ekdom. Hwnkhe mui hwnkhe ang phungo songmani ani tomato alu akran hwnkhe tai tokti baja tongmani, ang dol phainai hinwi sermani phailiya hwnkhe ba. Mo baino mamwi rok songna nangliya, ang mai bo tongo hwnkhe ba kun phano songna nangliya, mo khaino aswk kheno chai paikha ang tabuk. Mai okhuya hinwi onek lerwi chakha, tabuk bajwi tongo 5 baki 11ta. Hwnkhe thampui warman bo tei kul kwrwi kha, yango eko gunda rok joto ready khlaijak ang thuna bagwi. Hwnkhe chakha akukha tei kunu kam kwrwi kha ba, tabuk hwnkhe thusinai. Hwnkhe norok ani aswk dini yagulo ang vlog phaimani bahai nangjak bai kha, baksa borok ano comment khai sao ang vlog yakarwi tonkha koyek mas, mas katwtwi hai. Hwnkhe tarpore kwcharo koyek bar khaikha vlog, tarpore hwnkhe no tai ek sapta ni bisi 10-12 din ni pore teisa khai phiyokha. Baksa borok swngo ano, "Tamo nini vlog rwliya, tangwi phailiya nini vlog, khaidi agini hai kheno," abo hai rok hinwi swngo. Hwnkhe baksa baksa kuno phano content maya, obono obo, obono obo, norok bo selejakha na hinwi ang bo aswk mane nokhorjakya hinkhe ba, hwnkhe edit bo khaina bo rwngya, tei aboni bisingo kisa misa je cholisak khlaimani abo bo selerwi thango hinkhe ba. Haini bagwi vlog rok khaijakya tongmani hinkhe taisa buino khlaima nukha hinkhe ang bo taisa khlaina muchungwi thango do. Haiphano tabuk khe taisa khaipiwano hinwi nai tabuk taisa ang vlog chengphijao kha. Hinkhe norok ano agi puila phuru jeta ano logi ri tongma hai, ano support khlai tongma hai, omo hai khe no ano paithak jora ani je vlog cholisak jora norok ano hai khe support khai tongdi tei logi ri tongdi. Hinkhe tei ani channel kwtal jara nai tongnai rok, borok ani channel no subscribe khaijakya rok tongkha hinkhe subscribe khlai rwdi, hinkhe tei ani channel no share khlai di, hinkhe chajak khe like rwdi, hinkhe daily naidi ani video no, sitra mitra phano somoyo nokni nokhorjago, somoyo nokni nokhorjakya, hinkhe amswk ang taisa vlog khaiya te, khaiya te, khaiya te wngko buini bwskang rogo hinkhe kok rok bo sana rwngliya, emni se kok sana rwngya hinkhe ba buini bwskango camera bwskango hinkhe tei kok sana rwngya hai se wngwi thangkha, tamjani nervous hai wngwi thangkha camera bwskango hinkhe agi chachuya phano kisa misa haino sawi ni omtwi kheno vlog khai tongmani, aboni slai se teibo nervous wngkha ang tabuk camera bwskango bachai kok sanani. Hinkhe haiphano je wngmani wngkha norok support khai tongkha khe ani bwkha bo taisa muchungnai daily vlog rwnani. Hinkhe omo hai kheno ano logi rwui nai ani vlog no choyaui nai tongdi norok. Tei hambai jotono ano paiyasak jora ani video no nai tongmani bagwi. Hor kaham jotono no, bye bye.